Alum kơ bni bi pang mĭt wa ing tơ ƀuôn sang khăp ing. Tơlơi anei kmei kiăng dah đĭ hăng tơlơi knŭk kna tơpul Yuăn ngă sat kơ ană ƀuôn sang leh mŭt plei pla ruh săm pŏng ƀơ anăp ngă lĕ hăng tơlơi rơngai kơ tơlơi kơmpŭ kơ Aê Diê. Săm ară anei hiưm pă ñu mnao leh ruh hĭ, pia đuĕ hĭ kơ ƀăng anăn. Yua anăn tơlơi anei mơ̆ng thế giới anei arăng lăng lăn ala knŭk kna cộng sản, cộng sản Việt Nam hiưm pă kơ lĕ. Ñu lĕ ƀuăn krơ̆ng ƀơ anih ƀuăn hgŭm prŏng. Leh dơ̆ng ñu lĕ lăn čar Việt Nam rơngai kơ tơlơi đăo leh. Yua anăn mĭt wa, kơ tơlơi rơngai kơ tơlơi đăo anei hiưm pă drei ta ƀuh. Hiưm pă drei ta ƀuh lăng, ară anei. Yua anăn mơi brei ih dlăng rup leh kơ anăn video, kơ bi pang prŏk kơ ñu ngă. Mĭt wa. Mĭt wa ih lăng. Nọ, anăn ñu ruh anei nọ, anăn čĭn pô ñu yơh anăn. Anei čĭn pô. Anei, anei, anei. Pô ñu ruh yơh anei. Pô brei ruh ti yơh. Snăn mĭt wa ih ƀuh leh kơ tơlơi anei ñu ruh leh dơ̆ng mdơ̆ng đĭ hăng mă hăng tơlơi ƀu brei ană ƀuôn sang kơ Aê Diê ôh. Hlâo dih ñu brei ară anei hiưm pă, ñu ƀu brei ôh, yua soh tơlơi phiăn knŭk kna ñu lĕ. Nọ, anăn ñu ruh anei nọ, anăn čĭn pô ñu yơh anăn. Anei čĭn pô. Anei, anei, anei. Pô ñu ruh yơh anăn, pô brei ruh ti yơh. Phối hợp, phối hợp ép buộc gì chị nhá. Thấy chưa? Anh Greg bên này cũng đang làm này. Đó. Là phối hợp với nhau cùng làm để giúp cho anh Greg làm nhanh hơn. Giúp kơ đŏk nhanh hơn thì lĕ lăng ấy mĭt wa. Cứng nhắc thế kia sao tháo cái này máy thôi. Jơnum kiăng knŭk kna brei kah ñu nao. Leh čar ană ƀuôn sang kơ ƀuôn sang, hăng ƀuôn ruh ti, jŭm jŏk kal hăng kơ ƀăng. Triển khai cái này này. Ra ti ñu ai kơ nao, anei, anei, pơ anei kơ ngă tăng dơ̆ng kơ nuê dơ̆ng anei, anei. Anei mĭt wa. Păng mâo sang ñu ruh, mâo sang păng pơngao ruh sa pơngao ah. Lăng ah. Cộng sản Việt Nam, ih ƀuh ah, tơlơi hiăp, tơlơi prŏng ngă, hăng hiăp pha, ngă pha, ih lăng ih mĭt wa. Ñu tam công an tam nao. Mơ̆ng dôk ủy ban mơ̆ng xã anei dih anei mĭt wa. Ih dlăng ah. Plei pla. Hiưm pă kơ tơlơi rơngai kơ tơlơi đăo, hiưm pă ană ƀuôn sang ƀuôn krŏng kơ tơlơi ƀuôn hgŭm. Ñu lĕ rơngai kơ tơlơi đăo leh, leh kơ drei pŭt păn ñu lĕ tự do tôn giáo, tự do tín ngưỡng leh, hiưm pă tơlơi ih ƀuh anei leh. Ñu tŭ mă tơlơi bhiăn soh kơ ñu pô mơh. Ih ƀuh yơh. Anăn ană tring ƀuôn sang ih dlăng yơh, knŭk kna cộng sản Việt Nam, ñu đối xử hŏng ih. Lei mă knŭk kna Yuăn ih dlăng yơh. Tŭm mĭt wa khua mduôn ta. Mei dôk anih anei lĕ mei ptăp tơlơi soh sat ñu. Leh dơ̆ng lĕ mei ngă prăk mei ptăp ñu ôh ih, ih dlăng ih hiưm pă. Yơh mơh, ñu ngă msĕ dih. Tơdah ih ƀu mâo hiăp, lei či hiăp brei ih mĭt wa. Tơdah ih ƀu pơdơ̆ng, lei pơdơ̆ng ih. Yua anăn mei brei ih ƀuh. Lăng pơñen thâo pơklă Yuăn ngă ih. Ară anei arăng ngă kơ anih Dak Lak Ƀuôn Thuột, gĭ kơ dih leh arăng či ngă djăp anih, arăng ruh đuĕ pih, lei pŭ mpŭ ih dih mâo kbăng msĕ anei. Yua anăn tơlơi anei ta ƀuh lu mta, mĭt wa, bruă kơ ñu ngă. Leh dơ̆ng hăng tơlơi lu tơlơi soh tơlơi bhiăn. Anăn mei brei ta ƀuh mĭt wa, kơ tơlơi anei ñu mă bruă anei lĕ, mĭt wa. Leh dơ̆ng bi păng kơ bruă hdră, tơlơi bhiăn. Dŭm kơ ñu ngă, dŭm ñu pơdah, kơ tơlơi soh sat sel luč, mă bruă ƀuh mâo. Knŭk kna Việt Nam ƀu thâo tŭ jum kơ ană mnuih ƀuôn sang mâo tơña Đêga ôh. Pơ ƀing Yuăn ñu hiưm pă ñu ƀu ngă lĕ. Kơ ta hiưm pă ta. Yua anăn tơlơi anei mei brei ih ƀuh mei kiăng čih mei dlăng dơ̆ng. hăng ñu tŭ juă klei đăo. Leh anih lăn dap kngư, leh ñu mă krư̆ kơ ană ƀuôn sang Montagnard Dega ta. Yua anăn mĭt wa. Anăn kâo pap ñe kâo čih kơ trách biă mĭt wa ah. Brei ih ƀuh klă thâo mĭn. Yua anăn nĕ, ih ƀuh yơh, dŭm rup ƀing anei lĕ, dŭm ƀing ñu ƀu brei kăm pŭ kơ ih dih ôh, mĭt wa. Ih dlăng yơh. Tơlơi anei ñu ngă. Leh dơ̆ng ta nao pơ čư̆, ñu kiăng ta pơ čư̆, nao pơ ia, kiăng pơ čư̆, ñu kiăng prai jih jang. Yua anăn. Anăn ih dŭm kâo brei ih ƀuh rup anei lĕ, anei rup anei mĭt wa, ih ƀuh leh. Rup anei lĕ mơ̆ng thŭn 2004, leh ñu čŭp rup anei. Anei lĕ gah plei Plŏk, leh dơ̆ng kơ plei Dlung. Rup anei anei. Anăn mĭt wa, ih ƀuh leh. Dŭm ñu ngă anei. Anăn dŭm an ninh lĕ, ană ƀuôn sang Montagnard Dega, ƀu mâo tlei hdĭp ta anei, mơ̆ng anei pnăp tơdah ƀuh thâo bi kdơ̆ng, ƀu thâo pơhiăp ñu knŏng ta ih. Knap tap yơh, tla hdĭp lăn ala ta pô mĭt wa. Yua anăn lu ayŏng adei mĭt wa plei pla ta ƀu brei mei lĕ ôh, ƀu brei pơhiăp ôh, hiam pă kơ tlei anei. Găl mơh ta ih mơ̆, djŏ mơh ta ih dlăng. Tơdah ih ƀu hiăp hlei či hiăp brei ta ih, tơdah ih ƀu bi kdơ̆ng ôh hlei bi kdơ̆ng brei ih. Djŏ mơh Mi Prăng ñu trŭn bi djru kơ ta mĭt wa, tơdah ih ƀu bi kdơ̆ng. Yua msĕ tinăn, lu mta kâo ƀuh mĭt đa ayŏng đa adei. Lĕ mei kơ ngă soh. Jao wĕ kơ Aê Diê. Brei kơ soh kơ ai kơ. Ta soh mta ta ngă mă kơ ta pô yơh. Ih ƀuh yơh. Tlei hiăp tlei lĕ anăn kông tlei pơhiăp Cộng sản Việt Nam. Tuh prăk kơ ñu. Anăn ayŏng adei. Anăn, mông anei lĕ kâo ƀu kiăng bi păng kâo ƀu kiăng hmư̆ ƀing plăm ƀlŏr. Ƀing lĕč mtêč mtar ôh. Yua kơ ta kiăng hmư̆ diñu, ñu knŏng pơčăt hâo pơdjai, pơčŭt mčhur pơdjai kơ ană ƀuôn sang plei pla ta pô đuč. Yua anăn neh, anăn mei brei ih ƀuh rup ih klă leh anei. Rup ñu ngă prai kơ ană čư̆ čan plei pla ta ih ƀuh leh. Ñu yua pơƀut ñu, leh dơ̆ng yua pơƀut khua plei ƀuôn sang. Leh dơ̆ng kiăng kiăo tlei đăo, kiăo tui kơ ană ƀuôn sang, leh kơ Yuăn kiă kriê bi lăng đuč. Rngiao mơ̆ng tlei đăo kŏn, leh ƀu brei ôh. Pô ñu lĕ, tlei bhiăn ñu mâo leh. Tự do tín ngưỡng, tự do tôn giáo, hiam pă kơ tlei anei, ƀăng hiến pháp ñu pô mâo mơ̆n. Hiam pă tlei đăo ôh mĭt wa. Yua anăn mei brei ih ƀuh. Tlei anei, ƀu mâo rngai, kơ ană čư̆ čan ôh. Ană ñu, tlei knŭk kna Cộng sản Việt Nam, mơ̆ng anei pnăp, hiam pă tlei ih ƀuh. Ñu kjăp mơh ană ƀuôn sang, ană ƀuôn sang tŭ ư mâo bi păng prŏk kơ ñu ngă. Ană ƀuôn sang Montagnard Dega, ƀu mâo tŭ ư hŏng tlei bhiăn kơ ñu pdah ôh. Leh dơ̆ng kăn gưt bi păng prŏk kơ ñu đar leh. Yua anăn ayŏng adei, ñu pơmĭn leh ñu ngă ñu tlei tui. Ñu pơmĭn leh ñu ngă kơ bi păng ñu tơƀuh ôh ñu soh tlei bhiăn ñu pô. Anăn mgi kdih anei, arăng mă tlei anei yơh, arăng pdah. Ñu ƀuăn krơ̆ng arăng. Lăn čar dap kngư ñu lĕ, người Thượng mâo rngai tlei đăo leh. Săm tlei rngai tlei đăo hiam pă ñu lĕ. Tôn giáo, tín ngưỡng leh ñu lĕ. Ih đăo ƀiădah ƀu đăo ƀu mâo pô hlei pơgô̆ ôh. Pơ anei hiam pă ñu pơgô̆ jing, ƀu brei ôh ană ƀuôn sang kơ pŭ hŏng sang. Kiăng nao pă anih ñu mâo ngă leh. Leh ƀing ƀu mâo đăo ñu pơgô̆ brei đăo, leh ƀing đăo leh kiăng mŭt kơ pôl ñu dơ̆ng. Ih ƀuh yơh. Djŏ mơh hiến pháp ñu. Điều 1, khoản 5 anăn. Yua anăn mĭt wa, tlei ih ƀuh. Bi păng hdră kơ ñu ngă. Anei tŭm anei ñu kač bi rup anei. Tơpul anei ƀuh yơh. Lu. Ñu kač tŭm ƀing ñu tŭ ư kơ tlei bhiăn kơ ană ƀuôn sang ta ôh mĭt wa. Anăn ñu plư djăp anih, djăp plei. Leh dơ̆ng ñu mă rup anei mơh ƀing ayŏng adei ƀuôn sang ta đĕ. Đuĕ anih Campuchia, đa truh Thái Lan, đuĕ lăn klei tlâo mĭt wa. Yua anăn. Anăn mei ai ñu mâo pteh hrei mông ôh mĭt wa. Mei pdah đĭ ta ih ƀuh leh. Kơ bi hdră kơ ñu ngă. Đưm đă ară hlâo dih ñu lĕ kơ ană ƀuôn sang. Jrê pê amĭ ama ơi yă ta ñu lĕ ta Phrô kơ ñu lĕ. Pơ ară anei anăn Phrô tlei thâo mâo tah, kyâo ptâo kăn ƀuh leh. Ta ƀu đuĕ kdăp tlei tlâo tah, ta dôk hŏng sang, ñu lĕ ta Phrô hŏng sang ta yơh. Hiam pă tlei anei mĭt wa. Ih ƀuh djŏ mơh tlei anei. Yua anăn tlei anei tŭm klŭm kơ mei kiăng pdah mthưr đĭ. Bi păng hdră ta ih ƀuh. Bi păng tơpul ih thâo. Bi păng ih pơñen kơ pŏk kơ knŭk kna Cộng sản Việt Nam. Ñu ngă kơ ană ƀuôn sang ta. Anăn lu ƀing mĭt đa ayŏng đa adei đa wa, dôk čar tač êngao. Leh bi păng prŏ ƀu brei, mei pơhiăp kăn brei ƀu lĕ lei. Săm tlei anei ôh ayŏng adei amĭ ama pla. Hiam pă ih ƀuh mơh, tŭm kơ ñu găn, tŭm ñu lĕ. Hdră hlei brei diñu. Anăn yơh, ñu mčŭt dăng ta pô. Ară anei Yuăn ñu mâo lĕ ôh Yuăn hơnei. Ih ƀuh, Yuăn ih mâo, ñu ƀu dơ̆ng kơ ta. Ñu brei Jrai dăng Jrai, Đê dăng Đê mơ̆n. Bahnar dăng Bahnar mơ̆n, mčŭt dăng ta. Tui dŭm ƀing anei anăn, tui rup ih ƀuh leh rup anei. Čưn anei lĕ dôk sang krư̆ Nam Hà dih. Lu ƀing đa Thanh Hóa, Nghệ An tăm anei. Dôk krư̆ hrŏm ƀing mei anei, ih ƀuh yơh mĭt wa. Yua hŏng tlei đăo, ƀu mâo soh tlei bhiăn diñu ôh, knŏng đăo Aê Diê, thậm chí bruă ti čar kơ kăn thâo leh mĭt wa. Săm sang jơnum ƀu kiêt nao sang jơnum ñu lĕ, yua lĕ kbưi, tăp năng lĕ ƀu djŏ kăm pŭ Aê Diê ôh, kăm pŭ hŏng tlei yang ñu, yang ñu brei. Gĭt yang ñu brei, yang ơi Bram Hồ Chí Minh ñu ôh. Ñu brei mĭt wa. Yua anăn, anei ƀuh leh, ƀing anei tơ ƀuh tŭ ơng ñu. Leh dơ̆ng, anei dơ̆ng lĕ, ih ƀuh mơh rup anei. Ƀing gah plei Hra. Gah plei Hra, Phú Nhuận. Leh plei Tàu Pêr, lu plei mơ̆ng anăn dơ̆ng ƀing ñu anei krư̆. Mă mơ̆ng 2004. Anei, Ama Yêm anei. Anei klei leh, mĭt wa ih thâo leh ƀing anei. Yua hŏng tlei đăo mơh. Leh dơ̆ng pơ rup ƀing anei hiưm pă, rup ƀing anei lĕ jing đuĕ pă anih čar Campuchia, ƀing UNHCR găn Thái Lan. Ƀing gơ̆ anei lĕ yua hŏng tlei đăo mơh. Yua anăn tlei anei lu mta ta ƀuh kơ ană ƀuôn sang ta añ Yuăn anei hlâo dê ta lĕ ta ƀuh. Ƀuh mâo ta lĕ hnŭk hnua. Ñu kiăng đĭ piar, ñu kiăng klă, săm tlei anei lĕ jing rai kơ ñu pô mĭt wa. Anăn ta lĕ anei grăp mông, mei pdah đĭ. Hlei dôk čar Mi, hlei dôk čar Prăng, ti ih ƀuh, pien, arăng thâo ngă sat kơ ană ƀuôn sang hiưm pă lĕ, tlei mĭn ta mâo tlei mĭn mơh. Đa số mơ̆ng anăn, ƀing dôk čar Mi dih, mâo kâo mâo rup, mâo anăn diñu ih ƀuh leh, hlei pô ñu dlăng. Mưč mač kơ ayŏng adei, lĕ kơ mei hiăp ƀlŏr, lĕ kơ mei yua mei yơh, ruê ƀu djŏ, yua anăn ană ƀuôn sang, đuĕ phri đuĕ pnê. Anăn tlei anăn bi păng đuĕ, hăng ƀôdah ƀu đuĕ. Ta mâo quyền ngăn cản kơ ñu ôh. Tlei anăn lĕ ñu lĕ mei yơh, pơdjai tơ gơ̆. Ih ƀuh yơh, hiưm pă tlei anei ayŏng adei. Ih tŭ ƀuôn sang Yuăn pơdjai hă, ƀôdah ih tŭ ană ƀuôn sang klei tnap tap. Anăn brei ih ruah hlâo hlâo ta ih hiăp. Tlei anei mĭt wa. Yua anăn tlei anei rĭm mnĭt mông, rĭm hruê ƀlĕ, mei mthưr, mei mdah, bi păng kiăng ih thâo bi kdơ̆ng. Mơ̆ng ih bi kdơ̆ng hĕ ngă, ih mâo jơlan đuĕ. Mơ̆ng ih đuĕ hĕ ngă, ih thâo mâo pô băng. Ƀu djŏ ih pla ngă pơdai lĕ ih ngă ƀu kiăng ôh, rah pčeh. Ih ƀor êa, ƀu djŏ ih ƀu kiăng kơ êa. Ƀu djŏ ih đăo, ƀu djŏ ih lĕ ih ƀu thâo krăn kơ Aê Diê. Ih đăo ih thâo krăn Aê Diê. Anăn kah ih mâo tlei hdĭp mĭt wa. Lu mnuih ta lĕ knŏng đăo, đăo dih yơh, pô bruă đĭ čar kăn thâo, bruă lĕ đăo kăn thâo, hiưm pă tlei anăn, knŏng pơdjai ta ih pô mĭt wa. Tlei đăo khăm yua tlei đăo, đĭ čar khăm yua năm, ta năm čluk pô ti lan ôh. Tui hluê bi păng mnuih hdĭp lăn tui hluê Aê Diê brei. Đa thâo lăn dih, đa thâo lăn anei, bi păng ta năm ƀu mưč ôh, dăng ta pô. Đa lĕ tŏ, đa lĕ mluk lu mta tlei hiăp. Tlei anăn tlei anei kâo ƀu kiăng bi kdơ̆ng ôh, ih ôh, ƀing ayŏng adei mŭt mă plei pla ƀuôn sang. Ară anei mei bi kdơ̆ng hŏng phung roh, pơdah hră mơar, leh pơdah hŏng tlei rup brei ih ƀuh. Ƀing dôk kiăng pơ Mi, pơdah pơ Mi, ƀing dôk pơ Thái, pơdah pơ Thái, ƀing dôk Campuchia, ñu khăm pơdah Campuchia mơh. Tlei anăn jing tlei yuôm kơ ta. Ƀu djŏ ôh ta yua ta pơmưč dăng ta anăn ta mâo tlei dưi, ƀu djŏ ta pơñik ñak dăng ta anăn ta hŏng mâo tlei mơak, ƀu djŏ ôh, bi păng tlei anăn soh, bi păng. Ta soh hŏng Yuăn, djŏ Yuăn ñu gŏ lăn ala ta pô mĭt wa. Pơ ta soh năng čiăng čring črei đei pnar pô, pă lăn ta nao. Hơnei anăn Yuăn tŭ juă mei đuĕ pơ Thái, đuĕ Campuchia. Đuĕ pơ Mi. Pơ dŭng pham ta pơkŏn ta mâo tlei rngai leh, ta pơmĭn mơh. Dah tlei hdĭp ta ƀu hiam hiam pă. Ñu mâo lei lĭč mĭt wa. Ană biă, ană čô ih ngă mră, ngă mơar. Hiam pă arăng tơña ơi ih, ama ih, amĭ ama ih gơ̆t bruă ñu ngă đưm đă ară hlâo hiam pă. Arăng tơña. Mông anăn yơh arăng či lač ama ih bruă ta anei, amĭ ih bruă ta dih. Ayŏng ih pơdjai adei. Ama ih pơdjai ơi. Mĕt wa ih mưč mač. Kơ knŏng djuai pul đăo, pul krŭ. Anăn lĕ kơ ta anei yơh. Mông anăn ană biă kơ ñu mơak, ană biă kơ mơak ôh mĭt wa. Tơdah ta hdĭp ƀu hiam. Anăn anei dah anăn kâo pơtă. Tar ƀar mnuih hdĭp lăn anei. Thâo lĕ, ta pơdah kơ hiăp, ƀu thâo ta dôk kret, năm brei ôh, brŭng ôh kơ arăng, bruă arăng, arăng bruă ta êdah. Bruă ƀu djŏ, ta bi kdơ̆ng Yuăn, ƀu djŏ ta bi kdơ̆ng dăng ană čri pê ta pô. Yua anăn tlei anei kâo hlâo pčih, kâo bni kơ mĭt ma ayŏng adei ƀuôn sang khăp ing, lŏ mnĭt mông mei pđŭng đĭ, lu hroh dơ̆ng hăng tlei pơhing, grăp mnĭt mông grăp lĕ, brei ƀuh klă, thâo pơñen, kơ tlei hdĭp Yuăn ngă sat kơ ta. Bni ta ƀă anih ta ƀuh leh.